Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv txhua tug yom, hnub no ces kuj yuav rov qab los tham txog ntawm kuv hauv kuab tshuaj kho rau peb cov mob mob ncauj plab ua ntu zus los no. Kuj muaj coob leej ntau tug hais tias niam laus, kuv xav yuav koj pob tshuaj kawg, ua li thov koj xa pob tshuaj tuaj rau kuv sim yoom thiab seb cas mob lub ncauj plab tau ntau lub xyoo los lawm tsis zoo kiag li no na yom. Noj tej qhov txias rau hauv xwb los kuj mob, ho tshaib tshaib noj rau los kuj mob, ho koj noj thaum es koj tsis tshaib los koj noj rau los nws yeej mob, cuag yam li khuab rawv saum koj lub ncauj plab tsis mus li thiab. Dhau ntawd lawm tseem ua rau koj tus kheej ua pa nws tsw tsw lwj los tias ua pa tsw tsw quav hauv tawm tuaj ua rau koj tus kheej koj yeej tsis xav hnia koj cov pa rov qab rau koj na yom, nws ua ntov dawg ntov dawg ua ib lub npuas tuaj li ntawd. Es ua li ntawd nws yog mob dab tsi thiab no na yom. Ces nej cov kwv tij nkauj muam sawv daws, ntawm kuv pob tshuaj no no ces kuv ua muaj li 29 tus tshuaj los sib hauj ua ke nyob rau hauv no rau los mus kho rau peb cov mob plab, nws tau qawj lossis hais tias nws tau yaig ne, tau hle tawv ne, tau o cia li ntxeev tuaj saum nram no thiab, mus kho rau cov mob plab dhia, dhia cov saud plab lossis tias huam plab leeg no na yom. Thiab nws mus kho rau ntawm cov koj noj kem zaub kem nqaij, kem zaub kem mov thiab kem nyob rau phab nruab hlis lossis tias raug mob plab suab ne, mus kho rau ntawm cov tib neeg uas nws mob nws lub ncauj plab ntawd nws tau vias es ua rau koj tus kheej tso quav ua lub ua log cuag li quav me es nws tawv tawv ntawd ne. Thiab tseem mus kho rau ntawm tus tib neeg mob hnyuv nqias li ntawd na. Ua li hnub no nyob koj tus kheej hais tias koj noj cov zaub cov mov xws li muaj roj los koj noj tsis tau ne, qab ntsev heev koj noj tsis laib ne, lossis tias qab zib los koj twb haus tsis tau, qaub ntsim iab tej no los koj yeej noj tsis laib no na yom. Ces nco qab ntsoov los nrog kuv siv kuv tus tshuaj ntawm no na. Tus tshuaj ntawm no mus kho ncauj plab ces nws tsis iab os na, nws haus ces yeej cuag yuav muaj ib tso tias me ntsis qab zib zem tsawv, tseem pab rau koj tus kheej xis xis haus tag li yam cov viv ncaus lawv tau haus mas yom, lawv tias ntshe tsam tau tshuaj iab ces lawv laj laj haus no tab cas tau tus tshuaj no mus cuag lawv haus lawv cia muaj yees thiab li ntawd na yom. Vim tias yog vim cas ho muaj yees? Vim muaj ib tug tshuaj nyob rau hauv no muaj ib tso me ntsis tsw tsw ha thiab. Qhov tsw ha ntawd ces yog qhov txhab roj ntsha pub rau peb tus kheej thiab txhab tau kom pab rau koj lub ncauj plab ntawm nws noj tau zaub mov mus zoo es taum tsawb zeej zeev mus yug rau koj tus kheej li ntawd na yom. Ces nej cov niam cov txiv tus nkauj tus muam twg los tias cov nus twg es nws tab tom muaj lub ncauj plab ua rau nws tus tib neeg yuag yuag daj daj ntseg noj zaub noj mov txawm nws yuav noj tau ntau npaum cas los xws li yam li no na yom. Yus lub ncauj plab ces yus yeej mob lawm, yus yoo ib hnub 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 tab sis thaum twg noj no ces yus tsis hais tias noj me me noj me xwb, yus cia li muab noj kiag kom tsau tsau tag nrho li ntawd ces ua rau nws qhov hle tawv nws zom zom ua lub ncauj plab nyias nyias ntawd ces nws cia li mob tuaj ntawd ces koj kwv raug mob tas li xwb. Ho los cov tib neeg me nyuam es nws kwv sib pheej tsis loj hlob daj daj ntseg tas li lub plab zais zais no ces nco qab ntsoov los siv kuv pob tshuaj ntawm no yuav pab tau rau nej tus kheej yuav puv zoo nkauj tuaj nyob cov niam tsev nws phais phais me nyuam lossis tias nws phais nyuv twm tej poob poob roj ntsha tej lawm ces ho pob tshuaj no yuav txhab ntshav rau nej li ntawd.